tengo una casita así. Un lápiz labial rojo, plancha de cabello, una lata de leche, puede ser evaporada o de bebé, un rodillo de pintura y un esmalte de uñas. Un zapato roto, un silbato y una bandera panameña. Gozosos en la esperanza, sufridos en la tribulación, constantes en la oración. y no podría estar ante ti, escuchándote hablar, sin llorar como un niño. Damos gracias en esta noche, Señor, por la oportunidad que tú nos das de reunirnos. Por todo lo que tú has hecho por cada uno de nosotros, mi Dios, y te pedimos muy especial por esos gobernantes, mi Dios, por esas autoridades que tú has puesto en cada país, mi Dios, en cada distrito. Mi Dios, tú dale sabiduría, mi Dios. Agradecemos muchísimo porque en medio de toda esta situación que vivimos nos da un regalo como el de esta noche, en el que podemos realmente disfrutar tantísimo, vernos nuevamente, en el que nos hemos, Señor, pues reído, hemos podido realmente, Señor, experimentar, aunque sea a la distancia, a nuestra comunidad de fe.